Ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulai ngaku Sima Tawil. Batang Berita, Kunsil Mengeri Besai Miri MBM patut lengkas ngemana Taman Rekreasyen Miri. Datuk Seri Lee Kim Shin madah, tu beduduk ari mayuh sebana diterima ari mensia mayuh minta MBM ngemanah palan ke beumur 24 taun nya. Ku iya, MBM begunaka mayuh belanja dikena ngemanahka Taman Miri ke ngembuan lebih 20 ika pemesai dikena ngetanka palan nya nyadi palan rekreasyen besai Miri. Nya alai iya ngasuh MBM ngaga keretas kereja teknikal dikena ngemanahka palan nya nyadi taman rekreasyen ba adap ke selatan mengeri besai tu. Iya madah munyi nya ngagai pemberita pengudah ngabas insiden tanah tekerap ke nyadi ba Taman Rekreasyen Miri Hari Tiga. Dato Sri Lee madah insiden nya ketegal ujan bangat lalu ngujungka parit ba palan nya alit. Diatu MBM benung naka ulih ngaduka palan nya. Nangkan ke nya Dato Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang madah semua riput mensia mayuh ngagai MBM patut digaga enggau betul sereta nitihka atur. Berita udah tu, Skim Rega Barang Maksimum Malaysia Sebilik, SHMKM, deka dilanjar nyentuk 4 Februari 2022, mungkur 12 bansa barang ke diguna pemun. Entara barang nya baka manuk idup, manuk standard, manuk super, telu manuk gred A, B, C, retak panjai, chabi, mirah, tomato, sawi, kubis import enggau entimun. Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pengguna KPDN HEP, Dato Sri Alexander Nanta Linggi ba sebengkah penerang Hari Dua madah, pengawa ngelanjarka SHMKM ngambika rega barang nya entap sereta nentuka bekal seruran bisi. Ku iya, bisi empat bansa barang ke deka diadu ke baru nengah SHMKM diterit berengkah 1 Januari nyentuk 4 Februari iya nya manuk, teluk manuk, sawi enggau retak panjai ba endur ke udah dipilih. Kedok ku Datuk Seri Alexander ari bulan baru SHMKM dipejalai iya nya pengelama 35 hari. Iya mega madah raban KPDNHEP deka terus bejalaika pengawa matau ba selampur menua ninting hari ba endur ke suah ditapatka mensia mayuh baka pasar orang periman, tamu enggau supermarket kelimpah ba renggat pedagang ke nyadi orang tengah. Berebak ngunya semua pedagang ditangkan mesti nitihka skim rega maksimum laban barang sapa pedagang ditemu ngelanggar atur deka diukum nitihka Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Penyalah nyual barang kelalu mar ngeluar ari rega maksimum ulih diukum nengah kort nyentuk RM100,000 tauka dijil enda ngelui 3 taun tauka kedua-dua ukum nya tauka mega dikampau nyentuk RM50,000 ungkup siku-siku orang, udah nya enti serikat ulih diukum nyentuk RM500,000 tauka kampau nyentuk RM250,000. Terus nampung isi berita, Mohamad Duri bisi ngabas jalai rusak ba Kampung Paloh enggau Kampung Batang Maro ketegal dipangka gelumbang beberapa bulan ke udah. Peranak Kampung Paloh irau laban nya aja jalai ke suah ditengah sida ke kebun lalu diatu nyau nengah jalai bukai dikena rembus ngagai jalai besai. Ba pejalai nya Mohamad Duri ngasuh Opis Kereja Raya, JKR, ngemanahka jalai rusak nya ngambika ulih ditengah kereban pengangkut sementara ke Kampung Paloh seraya nganti agih belanja dikena ngaduka jalai nya menyana agi. Ba pengawa bepilih besai negeri Sarawak ke-12 tu tadi, isu jalai nya bisi dikenataika lalu rayat ba sitak nya enda ngandalka jalai nya dikemana perintah ke pemaik mensia mayuh. Isu internet. Peranak ari 194 buah rumah panjai ba sitak Kunsil Negeri Dun Katibas deka ngasaika servis internet ke lebih menyana udah tu. Kenu ko Lidam Asan, pengawa nya deka dikemujur nengah kerejasama enggau Kunsil Multimedia Sarawak, SMA, sereta raban bekaul awak ke mungkur isu internet ba endur nya jampat agi diputar. Ku iya, siti ari isu ke suah dibantaika rayat ba menua nya servis internet ke nyadi perengka ke chukup beguna lebih agi ungkup pengawa ngajar enggau belajar PDPR ari rumah. Iya madah munyi nya pengudah betemu enggau Menija Besai SMA Doktor Zaidi Razak ba bengunan Yayasan Sarawak Hari Dua. Iya mega ngarapka raban bekaul bekerejasama awakka rayat Katibas ulih ngambi bagi ba ekonomi digital. Berebak enggau nya, Dr. Zaidi madah kerejasama ke baka nya endang manah ungkup pemaik mensia mayuh. Ku iya, sukung penerang ke baka nya endang inisiatif ke chukup beguna awak ke SMA muntang agi bejalai ke pengawa. Di Serian, Kunsil Pelilih Serian MDS udah ngatur pengawa nyuaka perais enggau setipikit ungkup enam pekit ba Librari Serian Hari Tiga. Antara pekit ke bisi diatur iya nya pekit nulis pelandai berambai ke jaku, Pengorbanan Barisan Hadapan 2021, Pekit Nero Poster Salute Frontliner 2021, Pekit Gambar Pemar Macha Berumah 2021, Pekit Macha Orang Tuai 2021, Pekit Nyura Anak Mit 2021 enggau Pekit Pemeresi Agu Premis Makai 2020. Nya alai Sekretari MDS Constantine Gerald David Jonas madah semua pekit nya nerima timbal ke chukup manah ari peranak Serian. Ku iya, bisi 235 pemekit ngambi bagi ba pekit nulis pelandai, nero poster, ngambi gambar macha ba rumah, macha orang tuai enggau nyura ungkup anak mit. Udah nya ba pekit pemeresi agu premis makai bisi 121 buah premis masuk pekit. Ku iya, timbal ke chukup manah nya mandang ke peranak Serian seruran nyukung pengawa ke diatur MDS dalam ngamatka juluk opis pelilih nya nyadi malin ngagai palan pemansang komuniti. Ngalih ngagai riput ninting hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang berita iya kemari madah ke bisi 23 kes positif baru COVID-19 diliput ngujung ke penyampau semua kes diatu manggai 252,262. Kes baru tu ditemu ba 8 pelilih iya nya Lawas, Kuching, Sibu, Bintulu, Miri, Limbang, Telang Usan enggau Kabong. Kelimpah hari nya bisi 15 kompaun udah dibantai ke PDRM ba pelilih Kuching ketegal penyalah puntan scan QR code My Sejahtera sereta nadai nulis nama sebedau nama premis enggau puntan nyedia ke perengka dikena meresa temperature enggau QR code aplikasyen My Sejahtera. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulai ngaku Sima Tawil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Titih ke SOP enggau lalau ari KKM, atur bejaga endang vaksin ke pemadu beguna ungkup kitai enggau diri sebilik ari kena rampit COVID-19. Selamat ngalih hari. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safety kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize while others when you have arrived in your place, and avoid social gathering.